Velkomin í Lestrarklefan á Storytel. Ég heiti Rebekka Sif og ég rithöfundur og aðstoða ritstjóri Lestrarklefans. Í dag þá ætlum við að byrja þáttinn á upplestri frá Sigríði Eyrúnu Friðriksdóttur en hún ætlar að lesa upp úr bókinni Blinda eftir Ragnheiði Gestsdóttur. Ég sagði honum að ég yrði kannski nóttina en ég kann betur við að heyra hans í honum. Auðvitað getur hann fundið sér mat sjálfur. Hann á 18. árinu. En hann þarf kannski eitthvað almennilegt í próflestrinum. Eitthvað annað en skyndibita eða núðlur ef hann nennir ekki út. Síminn hringir. Hann svarar ekki. Hvað langt síðan ég talaði við Valgerði? 2 tímar. Hann situr varla enn á bókasafninu. Hvað opið lengi þar? Klukkan langt gengin í 7. Ég reyni aftur. Ekkert svar. Reyni heimasíman. Ekkert svar heldur. Nú ætlum við að spjalla aðeins bókina, Blindu, en til að gera það ég búin að fá til mín Katrínu Lilju Jónsdóttur, ritstjóra Lestrarklefans og Hugrúnu Björnsdóttur, gagnrýnanda. Jæja, viltu kannski byrja að því segja mig frá bókinni, Katrín? Já, Blinda er ekki beint glæpasaga, þetta er svona saga af glæp. Þar sem að við fylgjumst með henni 60 ekju, henni Solveigu, sem að fær þær fréttir í byrjun bókarinnar að hún sé að verða blind. Og áður en að hún missir sjónina þá hún búin að einsetja sér að hefna fyrir glæp. Mm. Og svo fylgjumst við með henni og hvernig það æxlast allt saman. Já, við erum einmitt svolítið föst inn í hugar heim Solveigar. Já, vissulega og... Ég hefði vilja sjá fleiri sjónarhotn. Við fáum sjónarhotn Valjar dótturinnar, mm-hmm. en það var einhvern veginn ekki alveg nóg. Þetta var svolítið mikið hugarheimur Solveigar og það hefði mátt vera fleiri sko viðburðir. Þetta hefði mátt vera viðburðaríkari. Einhverjir hraðari framvinda? Hraðari framvinda og það hefði fléttuna mun betur. Mm-hmm. Ég saknaði þess svolítið að fá sko, mér finnst í glæpasögum þá svo gaman að fá þetta tímaflakk og maður veit ekki alveg hvar maður í tímanum og eitthvað slags, að hafa þá kannski hitt sjónarhotnið þetta tímaflakk. Mm. Það sem maður hefði kannski fengið að sjá hvernig glæpurinn átti sér stað og hvaða glæpur var það og eitthvað slags. Já, kannski dýpri baksögu eitthvað neginn frá, frá því sem gerðist. Það vantar alveg en... svona sem upplifin konu sem er að missa sjónina og verða blind þá finnst mér hún alveg náðið til skila og þessi svona innri heimur þessar eldri konu mm-hmm. kemst vel til skila. Já, hún tala líka alveg beintir í samtíman þessar bók. Það var margt sem að kannast við einhvern veginn úr bara fjölmiðlum og svona mál sem var tekin fyrir. Já, hún gerist þessalega á COVID-tímum. Mm-hmm. Þannig að maður þekkir það náttúrulega mjög vel núna en maður spyr sig hvernig verður þessi bók eftir 10-15 ár, hvernig mun hún eldast? Það líka svolítið fjalla Me Too hreyfinguna og svona kynferðisafbrotamál og einmitt tala bara beint inn í þar sem er búið að vera að gerast. Já, þetta var, maður kannast alveg við sem þemu í þessu, þessum viðbrugðum sem eiga sér stað í bókinni, þessum glæp. Mm-hmm. Mér fannst að jaðra við að vera pínu óþægilegt of nálægt okkur svona í tíma. En svona sem heild, hvað, ekki glæpasaga en samt, hvað? Nei, þetta er eiginlega ekki beint glæpasaga. Atburðarásin var of hæg fyrir glæpasögu. Mm-hmm. Þetta er meira, fjallar eiginlega meira bara Solveigu og hennar tilfinninga rót og hennar upplifun af því að vera að missa sjónina og Já. Hafa harma hefna. Mm-hmm. Endirinn á bókinni var mjög þýðingar mikill mm-hmm. fyrir söguna og hann var, það var ekki nóg vel unnið úr honum. Það gerir það verkum að það var bara eins og það vantaði einhverja blaðsýr í bókinni. Já, maður var skilin svolítið eftir í lausu lofti. Það voru þræðir sem voru ekki nýttir full vel. Hún ýjar að ýmsu sem að maður svona spyr sig að. Hvort hún vilji skilja mann eftir Já. Með svona spurningar, ég veit Kanski ekki. Kannski gerist ofrætt í lokin. Já, í rauninni. Okay. Þetta var, endurinn var full snubbóttur. Já, það voru okay. ofmargi lausar endar. Já, svo. En svona yfir heildina litið, þá er þetta kannski bara svona bók fjölskyldu harmleik. Já. Og Já. Svona innra ástand þessara konu. Já, en svona í lokin þá vil ég bara segja að persónusköpun Solveigar, aðal söguhetjunar, hún
höfundinum tekst að lýsa henni af mikilli næmni. Örvar Smárason, þú varst að gefa út smásagnasafnið Svefngríman. En margir halda að þetta sé fyrsta bóki en það í rauninni ekki satt. Þú hefur áður gefa út tvö verk, já, en það svolítið síðan. Já, en komin 16 ár síðan ég gaf síðast út allavega skáldskap. Ég hef gefið út nokkra, sko, ég teikna líka og gefið út myndlistabækur á milli. En þetta er fyrsti skáldskapurinn minn í 16 ár. Þannig að það ekkert skrítið að fólk ímyndi sér þessi fyrsta verk því að þetta fyrsta verk sem ég þessi manneskja núna. Ég er ekki talað að maður skiptist alla frumunnar á 7 ára fresti. Já. Þannig að já, þetta tæknilega séð fyrsta bóki mín. Nákvæmlega. Og þú fékkst nýræktastyrk, hver þetta verk? Enda er það mjög flott og þetta mjög frumlegt. Hvað sögurnar eru rauninni? Ég veit ekki hvernig hvað ég kallar. Surrealískar, þetta er smá svona töfraraunsæi eða vísindaskáldskapur. Mm-hmm. Hvernig myndir þú skilgreina þær? Sko, það sem vakti fyrir mér að skrifa þetta var að gera eitthvað mjög venjulegt og hversdagslegt. Því að mér finnst stundum eins og það sem ég geri í öðru og það sem ég skrifa áður er sko töluvert furðulegra en þetta. Þannig að ég er samt að reyna að skrifa hversdagsleikan í þessari bók en það bara einhvern veginn dregst náttúrulega alltaf í áttina að einhverju furðulegu. Og auðvitað var ég ekki skrifin í neina svona bókmyndagrein en það gera það fæsti líklega. Mm-hmm. En mér finnst svona að þegar þú minnist á það og ef ég myndi hugsa þá er þetta kannski næst því að vera vísindaskáldskapur á einhvern svona mjög minimalískur vísindaskáldskapur. Það eru nokkrir hlutir í bókinni sem eru þannig kannski smá svona hrollvekju element í þessu einstakasta minn, alltaf bara pínu lítið, sko. Já, þetta er svona eins og þetta sé raunveruleikinn dag, en aðeins hliðstæður. Mm-hmm. Það er kannski bara einhver smá breyta og þú leikaði svolítið við það. Já, en ég meina þannig upplifi ég líka bara oft raunveruleikann og mjög margir. Þetta er ekkert eitthvað, þetta sé allt eitthvað ein beinleið áfram í leiðindin. Já. Ég meina það er ýmislegt sem að gerist og ýmislegt tilfinningar sem komið og stundum upplifið mitt bara hverstaslega hluti á eitthvað. Furðilegan hátt. Mm-hmm. Og það er auðvitað þar sem að ég fór að sækjast í þegar ég fór að skrifa þetta. Yeah. Ég skrifa þetta alltaf svona innlífin, ég reyna að lifa mig inn í persónunnar, það er mjög mikilvægt fyrir mig. Algjörlega. Það hjálpa mann líka við að setja við þegar maður er komin svona í gang með þetta. Mm-hmm. Og þið tekst alveg einhvern veginn að sannfæra lesendan að þetta sé í raunveruleikinn, þó að sé eitthvað alveg stórfurðulegt að gerast, þá er þetta samt bara hverstaðurinn. Mm-hmm. Og þú ert ótrúlega góður í því. Það er líklega út í að samfara sjálfum mig að þetta já, er veruleikinn. Þetta það sé triksi, sko. Já, en þannig að smástansafni er alltaf að koma manni á óvart og sögurnar eru alltaf svo ólíkar og sjálfstæðar einhvern veginn. Þó að sé svona sami keimur einhvern veginn. Mm-hmm. Hvar færðu þessar hugmyndir? Sko bara eins og flestir fá hugmyndir, við uppvask eða labba eða í sundi eða eitthvað svona. Þar, já, eða rétt á það erum að sofnar á kvöldin eða eitthvað. En ég meina triksti þess allt bara að ná að skrifa það niður því að það sé aðalatriði. Og einmitt, það er nefnilega þessi, allar þessar sögur, þær koma frá einhvers konar hugmyndum sem ég losna ekki við og verðað. Hvað með ef ég skrifa sögu flugvél sem er að fara að farast en engin veit um það. Mm-hmm. Og svo bara fylgistu með fólkinu inn í vélinni. Mm-hmm. Hvað það er að hugsa, hvað það er að brasa áður en að flugvélin ferst eða eitthvað svona. Og já, svo bara kemst ég ekki frá því þangað til að komið. Já, nákvæmlega. Og þú gafst líka bókin út sem hljóðbók eða í rauninni svolítið hljóðverk. Já. Það er hljóðheimur og mismandi leikarar. Mm-hmm. Hvað fékk þið til að gera það? Sko, ég er rosalega mikinn áhuga á bæði sko hljóðbókaforminu og síðan hef ég áður, ég hef unnið í sko útvarpsleikhúsi og alls konar svoleiðis áður. Og ég laðar svolítið að svona margrætta hljóðbókum oft og þeir eru aðeins verið að vinna með hljóðheiminn og tónlistina og eitthvað svona. Og ég heyri það alltaf strax fyrir mér að mér langaði að gera eitthvað svoleiðis við þessa. Hentaði eitthvað svo vel í það, líka út þetta eru smásögur, mér langaði að hafa eitthvað á milli til þess að hreinsa aðeins palettuna og eitthvað svona. Og mér langaði uppröðinlega að hafa 8 mismunandi lesara á öllum sögunum og útgefandum í stakka bara 2 lesurum og enduðum í 4 sem ég held að sé síðan bara fullkomun, sko. Það er bara akkurat. Og svo fékk ég akkurat lesarana sem ég langaði í þetta. Það er svo gaman. Ég var svo ánægð með það, sko. Já, og líka að því þú ert með lesara sem eru leikarar líka. Mm-hmm. Þú lest sjálfur og síðan ertu með bara mjög flotta leikara í þessu sem að einhvern veginn þá gefa sögunum eitthvað aðeins ekstra. Eða... Já, algjörlega. Mér finnst líka merkilegt þegar ég hlustaði á það eftir að hafa legið með þessum sögum svo lengi og hlusta á þau lesa þetta, þá vaknaði hún einhvern veginn allt öðruvísi fyrir mér. Það kom allt annar
komið annað karakter í sömu persónum. Mér fannst það svo fallegt og meðan það svo mikil galdur í því, sko. Það nefnilega klárlega galdur í. Og við leiðum okkur svolítið í þessu þegar við vorum að prófa þessa hljóðbók að leyfa að þau myndu lesa þetta með smá svona einmitt leika þetta svolítið aðeins meira heldur en kannski oft áður eða vanalega. Bara leyfa þeim aðeins að setja sig í þessi hlutverk og lifa sig inn í þennan söguheim og alla þessa söguheima sem hefur skapað. Af því þeir eru svo einstakir. Það stóðlega skemmtilegt. Já. En hvernig nálguðust þið tónlistina sem kemur alltaf á milli? Sko þetta er lag eftir Davíð Berntsen sem heitir The Origin. Og ég var eins og deildi eins og í stúdíó með honum fyrir löngu síðan og þegar hann var að semja þetta lag og gefa þessa plötu út. Þetta lag festist algjörlega í hausnum að mér og bara með leið og ég hugsaði að gera hljóðbók og hugsaði að ég verði að fá þetta lag. Svo fekk ég bara alla hljóðrásna frá honum og svo gerði ég nýju mismunandi útgáfur þannig að byrjar að lagi svo koma á milli og ég gerði svona stemmingar úr því og svo endara. Og þannig að þetta var alveg mikið fyrir mér sjálfan bara og bókina sko bara að fá að leika mér með þessa tónlist sko. Já, mér fannst þetta hefnast alveg mjög vel. Og ótrúlega gott svona uppbrot og einhvern veginn kom manni í stellingar fyrir næstu sögu. Já, frábært. En þá bara hljóskar til hamingju með þetta frábæra verk og ég vona að náu til sem flestra því að þú ert klárlega með ferskan andblæ. Já, takk fyrir það. Þessi jól, já. Frábært. Og nú ætlum við að spjalla svolítið kannski öðruvís bók en þetta pistlasafn. Eftir Halldór Armand, sem að nú hefur gefið þó nokkra skáldsögur. En þessi bók heitir Við erum bara að reyna að hafa gaman og kemur út hjá Storytel. En Hugrún, viltu kannski að segja okkur frá þessara bók? Já, þetta sem sagt hljóð essayisafn, eins og Halldór kallar það sjálfur. Og titillinn á þessu hljóð essayisafni vísar í einna pislunum hans. Þar sem hann krefjar til mergjar setninguna, við erum bara að reyna að hafa gaman og hann gerir það á mjög skemmtilegan hátt og það bara mjög lýsandi fyrir hans frásögnarhátt. Hann ofboðslegur húmoristi, hann Halldór, og skrifar skemmtilega pistla en hann skrifar líka mjög svona þunga pistla og svona heimspekilega pistla sem fá mann til að hugsa. Já, ég meitt á mjög pólitískir oft líka. Já, mjög pólitískir og það er náttúrulega ekki fyrir alla, en þeir sem hafa gaman af því, þeir sko verða ekki sveiknir af þessu hljóð essayisafni. Nei, en Katrín, hvað fannst þér? Sko, margir pislarnir náðu mjög vel til mín. Ég hef alveg gaman að ég velta mér upp á pólitík og svona, og hafa gaman af lífinu, eða reyna að hafa gaman. Já. Þetta eru náttúrulega misgóðir pislar, misgrípandi og kannski eru fyrir vikið svolítið svona fjölbreyttir og höfða til þá fjölbreytts hóps. Það voru náttúrulega toppar í þessu. Já. Mér finnst til dæmis hérna þar sem hann að tala við söngleikja meistaran, söngleikja meistaran Manuel Miranda. Já, nákvæmlega það er náttúrulega alveg toppurinn og svo fannst mér síðasti pistillinn hann var svolítið svona róttök. Já, hann var svona sprengja í lokin. Já, hann var svolítið óþægilegur. Já. Einmitt, það er svolítið mikið fjallað Ísland í þessari bók og íslensk samfélag og íslenska pólitík og hann er ófeiminn við að gagnrýna. Já, neysluhyggjan og verðlag á Íslandi er honum greinilega mjög hugleikið og ég lái honum það ekki, sko. Og hann nær að tækla það viðfangsefni mjög vel og hann blandar þessu saman við forna texta og sagnfræði og heimspeki og hann fer mjög djúft í viðfangsefnin sín og stundum tapa maður alveg þræðinum, sko. En það er samt einmitt svo gaman hvernig hann tekur þetta, þú veist, þessi hámenningu og blandar lámenningu saman og svo einhvern veginn samt meikar það sens. Já. Maður já. Samt er sammálunum og bara svona sér hvernig hann gat leitt saman þessa grísku góðsögnu og KFC eða eitthvað svo leiðis. Já, einmitt. Okay. Dominos og nachos. En hann einmitt leikur sér svolítið með frásagnamaldan. Við erum bara svolítið með honum kannski í hugarheimnum hans og hann er kannski einhvers út að labba. En síðan erum alltaf einu komin til Ford Grikja. Þannig að hann svona flýgur með hann á milli staða. Já, hann gerir það sko. Og eins og ég segi, stundum tapa ég alveg þræðinum og ég þarf að fara tilbaka og aðtöga hvað var hann aftur að tala um og hvar byrjaði hann. En svo næra hann einhvern veginn, eins og Katrín segir, að slaufa þessu vel. Hann dregur þræðina saman. Þá sér maður að hann sjálfur er ekkit
sem höfundur, hann fer ekki út víðan völl. Hann veit alveg hvað hann að gera. Það alltaf viss stefna og hann nær manni alltaf í rétt átt. Já. Þannig, hvernig fannst ykkur, við erum bara að reyna að hafa gaman, heppnast sem svona hljóðbók? Mér fannst hann heppnast mjög vel og hann er náttúrulega vanur pislahöfundur og les pislana sína á rás eitt og hann er með þægilega rödd og já, ég persónulega er hrifnari af húmorísku fyndnu pislanum hans eins og söngleiki fyrir hálfvita er náttúrulega besti pistil sem ég hef lesið en hérna, já, bara mitt drauma viðfangsefni fyrir hann til að tækla er fóreldrahlutverkið en ég vona að hann muni eignast barn á næstunni Frábært Nú ætlum við að vinda okkur í gullkornið, gullkorn vikunar, þar sem við mælum með bók sem eru Storytel, sem kannski ekki efst á vinsældalistanum, en okkur finnst vert að lesa eða hlusta á. Hugrún, hvaða bók vill þú mæla með? Heru, ég vil mæla með bókinni And Then There Were None, eftir Agatha Christie, klassikin, sem var gefin út á 1939. Og þetta náttúrulega, já, klassísk glæpasaga, hrollvekja, Og hún lesin af Dan Stevens, ég vil sérstaklega mæla með þeirri útgáfu, Dan Stevens, breski leikarins, leik í Downton Abbey. Og já, það kom út árið 2015, kom út 3-þátta sjómarsería frá BBC, gerð eftir bókinni, sem ég mæla alveg heilsuga með. Hún eiginlega betur en bókin á köflum. Já, ok, skellt þetta, maður að tjekka því. Þannig að ég vil fá að mæla með bók eftir Roxane Gay, en hún rithöfundur, en hún skrifar þessa bók út frá sinni eigin reynslu og bara þetta hennar saga af því hún heitir Hunger og fjallar það að hún er að kljást við hérna offitu og er að hérna ræða bara hvernig er að vera fræðikona, fræðimaður, feministi, mjög persónleg frásögn og bara svona aðkast sem að hún hefur þurft að hljóta og já, þetta, hún lesta sjálf og þetta bara ótrúlega merkilegt og frábær frásögn. Já, hún einmitt komin út í íslenskri þýðingu líka. Já, hún komin, eða ekki? Jú. En Katrín? Mér langar að mæla með Jósói eftir Guðrún Evu Mínervudóttur. Já. Það er bara ein af mínum uppáhalds og ég vona að fólk fara ekki að misfið hana. Nei, einmitt, ég endur las hana bara daginn, einmitt. Frábært, takk fyrir þetta. Þá vil ég bara þakka fyrir okkur og við sjáumst bara í næsta þætti af lestraklefanum á Storytel.